Millet Antik Kenti'ne geldik ve Millet Antik Kenti'nde bizi amfiteyatro karşıladı. Gördüğünüz gibi buranın amfiteyatrosu bayağı büyük. İçerisinde bir külliye de var. Birazdan külliyeye de geçeceğiz. Gördüğünüz gibi değişik kalıntılar buralarda mevcut. Millet Antik Kenti 1800'lü yıllarda İngilizler tarafından kazılmaya başlanmış. Millet Antik Kenti. Arena gibi mi? Bir tek böyle önemli kişilerin oturacağı. Amfiteyatronun içerisinde birisi doğu, diğeri ise tam karşısında batı olmak üzere 2 adet kapı var. Halk bu kapılardan amfiteyatroya giriş yapıyor. Bu kapıdan devam ettiğinizde bakın köye bağlanıyor. Orada şu an bir külliye var. Aynı şekilde o zamanlar antik çağlarda bu kapının da arka tarafında halkın ekme işlerini yaptığı tarlaların olduğu alan var. İçeriye giriş yaptıklarında buradan giriyorlar. Buradaki oturma alanlarına oturuyorlar. Eğer oturma alanları karşı taraftaysa burada halkı rahatsız etmemek için şurada kendilerine ait bir alan var. Bakın gördüğünüz gibi bu alan vasıtasıyla yürüyerek. Burası neresi baba? Babacığım burası öbür taraftan gelen köylülerin izleyenleri rahatsız etmeden kendi yerlerine geçmesi için yapılmış olan ek bir geçiş. Şimdi amfiteyatrodan köy girişinden köye doğru gidelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi amfiteyatronun hemen yanında halkın girişinin olduğu alanda bu şekilde zindanlar var. Bu zindanlarda bu köyde huzuru bozan, suç işleyen insanların tutulduğu alanlar. Aynı şekilde savaş esirleri de böyle zindanlara hapsediliyor. Halk da buradan geçerken onları görüp ibret alıyor. Şimdi halkın kullanmış olduğu köye giden yoldan devam edelim. Aziz Michel Kilisesi var burada. Yanında gördüğünüz gibi değişik yapılar. Hemen burada yine bir Athena Tapınağı bizi karşılıyor. Kilise yapılırken bu antik yapıların hiçbirisini bozmamışlar. Tapınaklar da duruyor, kilise de duruyor, hamam da duruyor. Bakın burası Aziz Mihail Kilisesi diye geçiyor. Dionysos Tapınağı. Şu şekilde bir alan. Şimdi hemen içerisine giriyoruz. Gördüğünüz gibi kilisenin duvarları ve kilisenin duvarları yapılırken buradaki Athena Tapınağı ve benzeri tapınakların hiçbir malzemesi kullanılmamış. Hepsini başka yerden kayalar toplayarak yapmışlar. İlerleyen zamanlarda artık medeniyetin ekonomik durumunun düşmesi sonucunda şu an görmüş olduğunuz şu süsleme taşlarını Athena Tapınağı, ilerideki Zeus altarı gibi şeylerden alıp buralarda süslemeye başlamışlar. Yani kısacası bizim gibi buradaki taşları yıkayayım, ben bundan kendime yer yapayım zihniyetine dönüşmüşler. Burada bahsettiği gibi Helenistik döneme ait bir jimnezyum var. Yani şurası Helenistik dönemden kalma. Böyle bir jimnezyum var. Bizans Kilisesi var şurada karşıda görmüş olduğunuz gibi. Bu Helenistik döneme ait olan jimnezyumun önünde kral duruyormuş. Burası da Görkemli Meydan ve Tören Yolu diye geçiyor. Kral burada dururken Görkemli Meydan'dan insanlar geçiyor. Kral onları izliyor. Şu an meclis binasının önüne geldik. Bakın meclis binasının giriş taşları, üzerinde Yunanca şeyler var. Burası onların meclis binasıymış. Meclis parlamentosunun görüşmelerini yaptığı şöyle bir toplantı alanı var. Görüntüye baktığınız zaman küçük bir amfiteyatro izlenimi veriyor. Burası meclisin toplantılarını yapmış olduğu meclis toplantı odası. Az evvel göstermiş olduğum şurası da meclis binası.
depo yapısı var. Bu tören yolunun bitiminde şöyle bir depo yapısı var. Arkasında da İlyas Bey Camisi yer alıyor. Şimdi yavaş yavaş İlyas Bey Camisi'ne doğru yol alıyorum. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir kral mezarı var. Böyle ona ait bir tapınak tarzı yer yapılmış. Şu anda arkadaşlar böyle bir binanın önündeyim. Çok görkemli bir bina. Hala dimdik ayakta duruyor. Fakat binanın ne binası olduğuna dair etrafta bir levha veya tabela yok. Çok geniş, kocaman bir alan. Sanırım bir saray. Şu an bulunduğumuz adrese Serapis Tapınağı. Tapınaktan fazla bir şey kalmamış. Görmüş olduğunuz alan komple tapınağın duvarları. Tapınağın girişi şu şekilde bulunmuş, buraya konmuş. Burada sergileniyor. Sanırım burası kazımı devam ediyor. Bu parçalar çıktıktan sonra birleştirilip burada sergilenebilir. Şimdi İlyas Bey Camisi, İlyas Bey Külliyesi. Görelim. Burası İlyas Bey zamanında yapılmış. Çok eski bir cami, çok eski bir külliye. Aynı zamanda bir medrese. Girişi bu şekilde. Minaresi yıkılmış. Kubbesi duruyor. Külliyenin bahçesine geldik. Bir su kuyusu var. İçerisinde su hala var. Şimdi külliyenin bahçesini sizlerle paylaşayım. Caminin girişi. Külliyeye giriyoruz. Evet, caminin içerisine girdiğimiz zaman şöyle bir manzara ile karşılaşıyoruz. Cami şu anda kullanılmıyor. Yerleri gördüğünüz gibi taş. Burada birkaç seccade var. İsteyen seccadesini alıp burada ibadetini gerçekleştirebiliyor. Tamamen mermer ve taş karışımı bir mimari yapıya sahip. Gayet güzel bir cami. Ses aküstiği çok güzel. Duvarlarını inceledikten sonra bir de kubbesine bakalım. Görmüş olduğunuz gibi geniş bir kubbesi var. Çok güzel bir şekilde sesin yankılanmasını sağlıyor. Böylelikle içeride güzel bir ses akustiği oluşuyor. İlyas Ağa Külliyesi yapımı Menteşeoğulları'nın son hükümdarı olan İlyas Bey'in emriyle 1404 yılının Mayıs-Haziran aylarında başlamıştır. Koca Cami ve Cuma Camii olarak bilinir. Cami, medrese, imaret, çifte hamam, çarşı gibi yapılardan oluşmaktadır. İlyas Bey Külliyesi'nin bir parçasıdır. İlyas Bey Külliyesi'nin hemen yanında bir hastanesi var. Hemen onun da yanında bir hamam var. Hamama giriliyor şu an. Hazır girilebiliyorken girelim ve sizlerle hamamı biraz gezelim. Gördüğünüz gibi baca sistemi var. Su sistemi var. Tabii ki yıkılmaya başlamış artık. Gördüğünüz gibi alanları böyle. Alt tarafımız hamamın kanalizasyon sistemi. Yani 1500'lü yıllarda yapılmış bir yapı olduğu için bu kadar ayakta kalmış. Gerçi öbür tarafa baktığımızda saray milattan önce yapılmış ve bundan daha fazla kısmı ayakta kalmış. Kurunaları ve yıkanmak için olan bölmeleri gördüğünüz gibi burada mevcut. Burada da hamamın orta alanı. Muhtemelen şuralarda bir yerde de göbek taşı vardı. Böyle bir alan.
Yan tarafımızda hastanesi. Zaten Osmanlı döneminde hamam ve hastane genelde yan yana yapılırmış. Sıhhathane, sıhhat bulmak için. Burada da bir su kuyusu var. Muhtemelen bu su kuyusu görmüş olduğunuz gibi dolu. Hamam için kullanılan su kuyusu ya da kanalizasyonun toplandığı yer olabilir. Burası da hastanesi. Hastaneye girilebiliyor mu? Onu inceleyelim. Hastanesinin her yeri açık olmasa da bir kısmına erişebiliyoruz. Bakın şu şekilde buhar ve terapi odaları olduğunu düşündüğüm yerler var. Yoksa hamamın devamı mı diye düşündüm ama burasına hastane diyordu. Bu kısımda da şu şekilde suların geçtiği alanlar mevcut. Çeksene. Burası Helenistik Roma Stadyumuymuş. Şu an elimizde kalan son parçaları, kalıntıları bunlar. Çukurda gladyatörler içeriye salınıyor, etraftan izleniyor. Fakat etrafındaki bütün parçalar şu an bu kadar. Az varmış ya. Evet. Şu anda Millet Müzesi'ne geldik. Millet Müzesi'nin girişi burada. Girmeden önce müzenin bahçesinde eser olarak neler var? Şöyle bir göz atalım. Millet Antik Kenti'nde çıkan sanat eserleri. Millet Müzesi içerisindeyiz. Burada kazılarda bulunan çıkan parçalar. Hayır. Niye? Bunun içine de koku koyuyorlar. Şu an değişik testler. Birkaç heykel. Minos kentinin, Minos kenti yaşayanların bir mutfağı. Birisi burada buğdayı una çeviriyor, buğdayı öğütüyor, ekmek yapıyor. Diğeri ise görmüş olduğunuz gibi toprak kaplarda bunu pişiriyor. Burada da İlyas Bey Külliyesi'nden kalan parçalar mevcut. Burada Şevketli Kışla defilesi. Devletin ele geçirmiş olduğu birkaç defile, Pirene sikkeleri ve benzeri paralar var.
Bu bölümde antik dönemin tıp aletleri var. Efendim bir tane. Annem bir tane. Evet, yine tatil kentinin içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi etraf tarlalık. Bu şekilde de burada birkaç bina yapı mevcut.